15 bulan antes ang 2025 national and local elections, liwat na nangapudan ang Commission on Elections o COMELEC Bicol sa mga kwalipikadong botante sa rehiyon na magpreparar na sa pagpaparehistro. Sigun kay COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Velesa, sa maabot na Pebrero 12, opisyal ng mapuon sa bilog na nasyon ang voting registration na madurar hasta sa Setyembre 30. Kasabay kan pagpuon kan registration, liwat manindang bubuksan ang Register Anywhere program o RAP na mataunin mas kumbenyente pagpaparehistro. No, actually, we have so many programs right now sa COMELEC na we will be reaching out sa mga tao. Yung mga tao hindi na namin aantayin na pumunta sa opisina namin, kami na ang pupunta sa kanila. So, we have our satellite registration which we will be conducting in mga barangay o di kaya magsiset up kami ng registration sa mga malls. Pwede sir na aprobit saran ang RAP sa mga estratehikong lokasyon, arugan private establishments, siringkan malls, church organization, government offices o agencies as in educational institutions. Bukas man ang RAP sa gabos na kwalipikadong botanteng Pilipino, kaya bako na gayong hassle sa pagpaparehistro. We have to make sure na convenient yung mga botante o yung magpaparehistro. We will be transferring some of our offices in bigger venues. So kung titingnan mo itong Legazpi City, ililipat namin sila. I think 1 month silang mag-oopisina sa SM, 1 month silang mag-oopisina sa Gaisano, at 1 month din silang mag-oopisina sa Ayala. Just to make sure na hindi maiinitan yung mga mga registrants natin. Taong 2022 kan magkondusir ang full body nin pilot testing kan programa sa mga piling lugar sa nasyon, kung saan sa Bicol ginibo ang pilot testing kaini sa SM City Legazpi. Sa lindong ka nasambit na programa, apwera sa pagpaparehistro, pwede ser man ang transfer of registration, correction as in reactivation. Kumpara kan mga nagtalikod na taon, sa wrong page na sana ang form na kinakaipuhan fill upan kan registrant. As usual, inihingi natin ang cooperation ng mga registrants natin na sana this early magparehistro na kayo. Huwag na naman kayo mag-antay doon sa dulo. Plus of course, isang reminder din po, yung mga kabataan natin na mag-18 years old on the 2025 elections, kung nakapagparehistro na ho kayo as SK at bumoto ho kayo last 2022, hindi na ho ninyo kailangan pumunta sa opisina. You need not register anew kasi we will just be taking out your records from our database. Ilalagay na lang namin kayo as regular voters. Madurar ang Register Anywhere Drive kan COMELEC hasta sa Agosto 31 puon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon, Lunes, Sundo, Sabado. Mientras tanto, kinakaipuhan na government-issued ID ang bitbit kan mga maaprobitsar sa pagbubukas liwat kan mga serbisyo kan COMELEC. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.